Tipra Motha phai thamai khubai lamsogo. BJP yagari phai Tipra Motha join thamai khubai lamsogo. Maharaja long live. Tipra Motha long live. 49 nong Chamuno Bidhan Sobhar ontorgoto Duluchora Gaon Ponchayeto bidire Okkoi Moniparat 33 poribaror prai 105 jon voter BJP dol sarinei Tipra Mothat joining gollak. Ami ecche ei sobhabor maddhome tarare bekkunore songbordhona janelong, ar ami tarare bekkunore patturu turu janei. Ar agamiteyo ami Chamunur bibhinno jagat idikke guri joining sobha ar jogdan sobha goribatte je ami amar shoktishali dollore din din shoktishali gori Tipra Mothabo Bubagrar netritte. Bekkunore juju patturu turu jotono hambai. 49, Chamunu 49 mondolor je Dulchora ponchayedor age dirghodin bekkune BJP gottak, BJP je karjokolap sini mane gom no penei ecche total 130 poribare Okkoi Moniparat ek no, 33 poribare 105 voter ecche Tipra Mothat join gollak. Te agamitte ekkan hujuri tabo hidikken jigun noi ejon, hoda diye age amare, obossoi sigun ama androt ba ama idu tara ebak. Namaskar.